Tips para motocicleta que algún día te servirán. Este tip te ayudará a regular la suspensión de tu motocicleta, de acuerdo a las comodidades del consumidor. Es fácil de realizar y sin riesgo de lesionarse. Este tip nos ayudará a revisar la presión del aceite de nuestro motor. Lo podemos aplicar cuando sientas que el motor se calienta más de lo normal, o en cada servicio. Es la forma más cercana para evitar fallos por falta de lubricación. Este tip solo nos servirá para algún caso de emergencia, ya que no es recomendable y la mejor opción es reemplazar las zapatas. Vamos a recorrer la leva para tener un poco más de frenos, pero esto solo es por un corto periodo de tiempo, ya que puedes dañar el rin. Sígueme para más tips.